C'est une langue belle, avec des mots superbes, qui porte son histoire à travers ses accents, où l'on sent la musique et le parfum des herbes, le fromage de chèvre et le pain de froment, et du Mont-Saint-Michel jusqu'à la Contrescarpe. En écoutant parler les gens de ce pays, on dirait que le vent s'est pris dans une harpe et qu'il en a gardé toutes les harmonies. Qu'on la parle depuis la France, la Belgique, le Luxembourg, la Suisse, le Canada ou l'Afrique, on peut sans rougir prétendre parler la plus belle langue du monde. Ceci était évidemment une opinion, par ailleurs pas forcément sincère. Tout locuteur de sa propre langue peut la considérer comme la plus belle. Ou pas forcément. Personnellement, je trouve le gaélique irlandais fascinant, mais je n'ai jamais réussi à aligner plus de quelques mots dans cette langue. La langue française, parlée dans de nombreuses régions du monde, est issue du latin, comme ses langues sœurs, parmi lesquelles l'italien, l'espagnol, le portugais, le roumain, l'occitan, le wallon, le catalan, le romanche et de nombreuses autres langues minoritaires. Son lexique est en grande partie d'origine latine, mais il emprunte aussi une grande partie de ses mots au grec ancien, ainsi qu'aux autres langues romanes, aux langues germaniques ou à d'autres familles de langues. Le vocabulaire peut varier d'une région à l'autre. Ainsi, le wallon que je suis n'emploiera pas forcément les mêmes mots qu'un parisien, un occitan ou un québécois pour désigner la même chose. Cela ne nous empêchera pas pour autant de nous comprendre la plupart du temps. En revanche, quand vous avez affaire à un raélien, préparez-vous à remettre l'ensemble de votre vocabulaire en question si vous souhaitez communiquer. Car en effet, le français raélien est une variété à part entière de la langue française avec des règles qui lui sont propres. La grammaire et la conjugaison sont sensiblement les mêmes. Un mystère plane autour de la ponctuation, notamment sur la distinction entre le point d'exclamation et le point d'interrogation. Le vocabulaire, quant à lui, est complètement différent. Ainsi, la définition en français raélien de certains mots comme fait, opinion, croyance, vérité, connaissance, réalité, preuve ou encore intelligence reste particulièrement floue. Une phrase en français dit standard n'aura donc pas forcément le même sens en français raélien. Par exemple, la phrase raélienne suivante « Les raéliens ont toutes les preuves qu'ils veulent » doit être comprise en français standard par « Les raéliens croient que ce qu'ils disent est vrai ». Pas évident, non? Vous n'êtes pas au bout de vos peines. On peut encore citer la phrase suivante « Tu n'es qu'un mouton, pigeon, perroquet, au choix, lobotomisé et au service de l'oligarchie », qui doit être traduite par « Tu fais preuve d'esprit critique en émettant des doutes sur ce que je tiens pour vrai ». Et je n'aime pas ça. Le terme « esprit critique » en raélien signifie par ailleurs « croyance aveugle ». L'étude du lexique raélien est longue et fastidieuse, et n'étant pas linguiste, je n'ai pas eu la patience d'aller jusqu'au bout. Mais j'en apprends tous les jours. J'ai par exemple pu noter une tendance aiguë à déformer certains mots. Ainsi, le prénom Daoud doit être traduit par Dahu, un animal imaginaire habitant dans les montagnes. Le terme scientifique ostéictien, qui désigne l'ensemble des vertébrés à squelette osseux, dont l'homme, doit être traduit par ostichien, ce qui ne veut strictement rien dire. Hypertexte, qui désigne une fonction informatique permettant de faire des liens entre des documents, doit être traduit en raélien par hypersexe, apparemment une tendance au priapisme. Le prénom grec Dionysos se prononce en raélien alloviodoc. Apparemment, pour le raélien, il n'existe qu'un seul alphabet, le sien. On aura globalement pu noter qu'un certain nombre de termes raéliens avaient la signification exactement inverse en français. Pour conclure, si vous vous faites insulter par un raélien, ne le prenez pas mal et gardez le sourire. Il est probablement en train de faire l'éloge de votre intelligence et de votre esprit critique, et il déplore simplement d'en être lui-même dépourvu.